Praise the Lord. Hallelujah. Rutum jisumbe botur puit gedo silo kelongane so kelegapa. Inama silo kelonge so nulum takam ngo. So ke selapa so ke anguna me langkandolang. Rutum sedike tania mo simrulan pulan nam lagangam. Anyungo ko ngolubie. Inama ngulu karaya lumpangul kalaju. Miri lungu ke chapter 150 lo ke verse 6 lo. Sikapam bitung. Tuna takame rutum ringgalangka dalog laga pasilaya musanam kedinga ngulu sino rutum sedike tomlan kuname 1 Corinthians chapter 6 lok 19 verse the lok 20 lomdung rutum ngulu ka amal soga bime yitger ganana nam laga ngulu tomlan tungku biyamdung ngulu ka amal si bukke dana ilok relan kuname ar ngulu ke sumang ngulu dana mondire dalok ngulu ke amulok ngulu ke yenam lok bume idgana langkam tung inam aruru paya pusunam kedinga kaju ngulu gelaju ngulu silo rutum idgalaju ringalaju bukke bottena agiri namam bukke tania mongam talengam bilan nam sime dalok tania mosim kapek sabule motudin dam lemonam dam ngulu kadolang rutum botru idgalaju. Praise the Lord. Hallelujah. Dalok ngulu aru kamilo so mirilungku ke chapter 148 lok ke ngul so sikapam tung 7 no poribie rutum amosok ringalangka siyeng aralo duna takamete yariyete tapamete delok domuge bekelulugam tanna gumna masa takame bim ringalangka dite mopang ringalangka CPC singa ringalangka sedim ringalangka amla bepila manto dalog lega pedem aya bosenum kedinga aruru pasilo nolango sedika pilan nam tania mosim pilan tolangala tania mosok ke pilan nam nok arakaya yalum napa punam nolango dalog lega pe kajungulu silo gelaju kajungul silo rutum yit gelaju ngol ke pilan nam asia mongame dite mopang dite dime kedingam dalok talengam talengno duna takamem dalok amoso inkwame bepilik tudi dalok amoteo soro inkwame be kampo na dekena atiame pulan pilik lang belemo tudi sim ngol kato la wotru pit kelaju inama aya busnam kedinga ngolu rutum ke buma yidke kunana legape buma glorify kunam legape buma ngolu me beke tomnan kunama demelo kaju ngolu silo rutum yidgelaju silo beke boteruna dalok amupu imanam agir inam sima tania mongam ngolum lang aru ngolu kelegapa tania mongam lemo binam sima ngolu rutum boterupa asedola ngolu buma yidgelaju inam kaju ngolu angung gelaju rutum mol silo yidgelaju nog yenam song nog yenam log ngolu rutum yidgelaju inam bible am bidung mirilungu 150 lok 6 sedimari yidgelangka bum ringalangka tunangana takama turkanga kena takama sekokalo tunama kadudi de rutum yidgelangka mla bible podum beka creation am no kai milo no ka apang mu podum aru santi kai are mu poe inama kaju mulu silo rutum mengkesuna kedinga rutum kapilan mulan takama kadola yidgelaju.